Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina sinina Mamre si kelengi bas Tuhan Yesus Kristus. Terpuji tetap gelar Dibata arah kegeluhenta, sebab keleng atena njujurken kesempaten man banta, guna tetap banci ngerembakken diri man baNa, bage pe ndatken kesempaten tetap ngaloken kebenaren kataNa, janah si silakoken arah PA-nta sekalenda, janah tek kal kita la kurang kehamaten ras kemulian si persembahken man Tuhan, kuga gia bentuk PA silakoken kita sekalenda. Mari dage ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta enda, si penangkih lebe ende-endenta i bas kitab ende-endenta nari, ende-enden nomor 205. 205, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Rela min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Usurlah min, Tuhan, bahkan sikap kerina ukur kami pebadia, o Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa alu kehamaten, nungkuplah man baNa, ula tendi pe kerina, aloken kataNa ras pasu-pasuNa usekenna banta. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, ngataken bujur dingen ermengkah ate, sebab si kugapana pe perdalinen geluh ibentasi kami, tetap lit ibereken Kam kesempaten man kami, guna ngecidahken uga metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam, bage pe tetap mesikel ndatken kebenaren kataNdu. E maka, i tengah-tengah pandemi COVID-19 si adapi denga kami gia, tapi kami banci ngelakoken PA kami, Bapa. Anem gia erbage-bage cara silakoken kami, subuk secara daging kula pedauh-dauh, bage pe lit i bas PA gabungen secara pedempak ayo, kerina enda jadi kemulian man gelarNdu kiniulin man kami. Janah i bas kami ngorati bahan PA kami enda i idur Pustaka Si Badia nari. Mari Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu Si Badia, gelah ngasup ngidah kataNdu e, ras aloken kami, ipakeken kami bas perdalinen kegeluhen kami. Gelah bage Bapa, sebagai Mamre, Bapa, pemimpin i tengah-tengah jabu, banci kami mbereken tading-tadingen, beriken warisen si la tertaktaki ergana, nandangi anak-anak kami, bage pe isikel kami kerinana. Mari Bapa, pedah Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, dingen Kamlah si cidahken kebenaran kataNdu man kami arah bahan PA enda, kami anak-anakNdu, enggo sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta sekalenda enggo iaturken ibuat i bas surat Rasul Paulus man Timotius, suratna si peduaken, bindu 1 ayat 1 seh 8. 2 Timotius 1 ayat 1 seh 8, mari ras-ras kita mperdiateken nats PA-nta enda. Bagenda me dage isuratken. Surat enda i bas aku nari, Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhna pembarken kegeluhen si padanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate man bandu. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Eunike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap kesah si ibereken Dibata man banta labo erbansa gelah kita percikcik, tapi kesahNa e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. E maka ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ola kam mela kerna aku si ipenjaraken erkiteken Kristus. Tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah, bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Enda me kata ndai si jadi topik keriahen PA-nta enda, e me tading-tadingen si meherga. Jadi, adi ngerana kita kerna tading-tadingen si megati, si inget kal perlebe bas kegeluhen enda, e me erta, juma, sabah, rumah, emas perak, ras erbage-bage barang-barang si siakap lit nilena. E, tentu me si inget si pemena adi ngerana kita soal tading-tadingen. Lang, i tengah-tengah kita kalak Karo pe, siakapken si e, tentu lit nge tading-tadingen si meherga si warisken orang tuanta ndube. Kai e? Tentu kata ijek, kata ajar, persinget, ras erbage-bage dalam bentuk turi-turin pe si iturikenna, desken tading-tadingen si meherga nge man banta, selain tentuna isuanken orat nggeluh i tengah-tengah kegeluhen enda pe, e pe iberekenna man banta. Teman Mamre si ikelengi Tuhan, sekalenda ngerana kita tading-tadingen si kuga kin nge si perlu kal, si meherga kal, si arus siwarisken man anak-anakta. Janah labo kenca kita berkat nadingken doni enda, tapi justru paksa kita tading denga bas doni enda, bas kegeluhenta, enggo siwarisken kai si patut ialokenna i bas kita nari. Anem gia si bas kita pe tentu bas Dibata nari nge kerinana. E maka, erlajar kerna si e, mari siperdiateken uga sekalak bapa nandangi anakna. E me Paulus, Rasul Paulus nandangi Timotius, anem gia sentabi labo enda anak secara biologis, tapi tergejap kal maka tuhu-tuhu kal e igejapken Paulus jadi anak si kelengina. Desken anak, ya, secara biologis pe, anak si ipupusna, anem gia cataten si inget maka Paulus labo erjabu pe bage kira-kira. Tapi tangkas kal nge keeratan hubungen antara bapa ras anak i bas Paulus ras Timotius jadi inspirasi yang cukup luar biasa man banta, kuga kita ka ras anak-anakta. E maka, em sekalenda jadi tokoh teladan man banta sebagai bapa, e me Paulus nandangi Timotius. Jadi, kai si wariskenna si perlu siusih genduari, mari siperdiateken nats PA-nta enda alu manjar-anjar. Sada lebe, Paulus mpetangkas dirina man anakna Timotius. Siapakah dia? Nina, "Aku Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus, aku isuruhna pembarken kegeluhen si ipadanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus." Tangkas kal identitasnya dibuka secara transparan man anakna Timotius. Siapa dia? E me kalak si enggo mpersembahken dirina jadi perberita si meriah. Beritaken, pembarken kegeluhen si ipadanken Dibata. Itulah dirina. Jadi, langsung saja kita gia me pange transparan man anakta. Ya, soal sejarah uga latar belakangta ndube, Paulus gia me Saulus nge ndube. Saulus nge ndube, pasal Saulus luar biasa kang dalam tanda petik kejahatenna me ge kin. Nah, tapi hari ini paksa kita enggo i bas kerempakenta ras Dibata, e me berani nge kita buka-bukaan man anakta siapa kita i bas persadanta ras Tuhan. Perlu jadi catatenta. Paulus em lebe ngataken bahwa, "Ini aku, anakku, bapandu," gitu kira-kira, me ge kin. E maka iumputina surat enda man Timotius, gelarina anakna e, "Anakku si kukelengi." Anakku si kukelengi. Enda pe jadi catatan penting man banta. Pasti saja, aku pang ngatakensa pasti keleng kal nge ateta anakta kerina, udah pasti. Kugarisbawahi, maka kerina kita rate keleng man anakta. Pertanyaannya adalah, apakah ungkapan kita ras kerina si lakoken kita e tergejap man anakta, maka tuhu ia keleng ateta? Sekalipun mungkin paksa sitembehi, sipersingeti, siajarken ia, umpamana, me ge kin enda. Tah la igejapkenna, tapi iakap kami bage. Tapi enda me PR-ta untuk menyatakan betapa kita mengasihi dia secara luar biasa, bukan erpalasken keegoisenta, me ge kin lang, tek aku bagi katanta ndai keleng ateta. Em si ikataken Paulus. Jenari putina, Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate man bandu. Artinya apa? Tidak kurang kebaikan yang bisa dijanjikan oleh seorang ayah kepada anaknya. Tapi Paulus leben mpelebe janji pasu-pasu Dibata. Enggo lo kin kita ngasup pe mereken pasu-pasu man anakta, tapi bas Dibata nari. Alu bage, perlu kal siwarisken pemahamen ka man anak-anakta bagem sikapta maka pasu-pasu si serta e, berkat yang sempurna itu bukan dari diri kita, tapi justru dari Bapa kita yang sebenarnya, e me Bapa surgawi, Bapa kekal, Bapa yang Maha Kasih. E maka pasu-pasu si e me si ijanjiken Paulus, si jadi pertoton Paulus man anakna Timotius. Jadi la ia teraku-aku i je lang, Paulus pe banci melala kiniulin man bana. E me jadi sitik jadi koreksi man banta kita, perbapan kerinana, sebab ya secara fakta realita lau banci ipersoken maka umumna kita ngendang keris panas mpebelin-belin anakta. Mulai kitikna nari, nekolahken secara seterusna, iputur la saja daging kulanta enda, utuk takalta pe siputur gelah ula kal kurang man anak e. Ateta me ge kin enda. Tapi mampukah kita mpersilahang bana maka ngasup kita bage ngelakokensa man anakta, erdandanken Dibata, bage kira-kira Mamre si kelengi Tuhan. Jadi e pe perlu siwarisken man anakta gelah ia ula ernalem man banta, tapi ernalem man Dibata si ngkelengi kita ras anakta. Catatenta kerna nats pengantar i bas surat Paulus enda man anakna Timotius. Berikut, enda pe perlu kal tangkas igejapken anakta. Nina Paulus, Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku subuk suari bage pe berngi. Kehidupan yang bersyukur e si icidahken Paulus man anakna Timotius. Tentang apa itu? Tentang segala hal dan terkhusus kerna anakna Timotius ndai. Kukataken bujur, kuingetkenca kam, e maka kutotoken, e maka enda perlu kal igejapken anakta bahwa kita bersyukur atas kehadirannya. Ula kal sempat igejapken anakta beban siakap ia. Ula kal sempat igejapken anakta, ia, labo kuakap lit min, tapi mungkin jadi bahasa perenungen. Ertina la kuakap lit, ula min igejapken anakta tempa-tempa si nanggelta siakap ia. Tek aku labo min bage, tapi enda dalam bahasa renungen perlu ilumpaken man banta. Tapi gejapnalah ermeriah ukur, bersyukur kita atas anak-anak kita. Jadi pe perlu mamage kin enda. Maka tetap lit i bas pertotonta. Tetap lit i bas pertotonta, suari ras berngi bagi lakoken Paulus man Timotius nina senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi praktisnya ma si inget nge notokensa anakta suari ras berngi, ya tek aku la pe ilumbaken enda bage si bana dilanga pe silakokenlah si enggo mari sitingkatken hubungenta ras Dibata guna erpengendes kerna anak-anakta kerina. E maka berikut. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget kuga pertangisndu. Ini kata-kata, tapi di balik itu ada kemampuan menyelami perasaan. Mamre. Salam sehat man banta, senina Mamre kerinana. Mampukah kita menyelami perasaan anakta? Sekedar perenungen, kadang kan tak sadar kita, terlalu egois kadang-kadang kita Mamre ini, yang justru kita yang mau diselami perasaan kita. Geka kira-kira, "Ih, bapandu kel aku," ninta. Mon bahasa asli kal si, "Bapam kel aku," ninta, mungkin. Tapi justru Paulus terhadap anaknya, justru sebaliknya, mampu menyelami perasaan anakna. "Kuinget kencang pertangisndu," nina, ge kin enda, "janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap jumpa ras kam." Mau bersukacita dengan anak. Ge kira-kira. Jadi, enda situhuna banci mengantisipasi anakta untuk tidak terlebih dahulu curhat kepada yang lain. Yang lain ninta banci medsos. Yang lain ninta banci teman-teman sepergaulenna. Yang lain ninta banci teman-teman gengna. Yang lain ninta banci, ya, kelompok-kelompok yang dia bangun i tengah-tengah kegeluhenna, senina Mamre si kelengi Tuhan, ge kin. Jadi ketika kita bisa menyelami perasaannya, kita banci inganna curhat. Alu bage punya kesempatan yang lebar man banta guna mereken keteladanan geluh erkiniteken man Tuhan, em kari si warisken, enggo sijawab pe bahan PA-nta enda. Berikut nina, "Kuinget tutus atendu erkiniteken, bas kiniteken nini tudungndu Lois ras nanandu Eunike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage." Ini pun sesuatu yang sederhana untuk dibaca, tapi ada hal yang cukup luar biasa di balik kata-kata enda, mungkin. Artina, senantiasa melihat yang baik itu. Sentabi man banta Mamre, ya. Maun-maun bas anakta, lupa kita si mehulina bas ia. Gutulna nari ngenca suruh singet. Oke, kin enda. Kadang-kadang bas latih kasih agak mungkin, ya. Ya, tapi sekalian dipersingeti, labo kal mani inget-ingeten e. Tapi justru harus juga kita melihat kebaikan-kebaikan i bas diri anakta enda ndai. Tutusna erkiniteken nina sada, si peduaken nina, dia tidak menganggap saingan orang-orang. Orang-orang yang membekali anak-anakna ndai i bas tutus nggeluh erkiniteken man Tuhan. Orang tua me megati bage ia kel akapna si maka nandangi anakna. Janah la ban aku lau kam mbelin, perbanku maka kam sekolah, lit pe guru rumah sekolah aku, galar nge uang sekolahndu, maka nggit ia ngajar kam, dan seterusnya. Tapi Paulus la bage nandangi anak-anakna, tapi justru ngergaken kiniulin si i bas anakna, bage pe ngergaken orang-orang yang punya porsi, punya bagian, guna ikut ambil bagian guna jadikan Timotius ini menjadi seorang anak yang menjadi teladan hidup i bas kegeluhen enda. Nah, jadi antara kita ras kemberahen i rumah pe, situhuna e pe labo perlu ipersaingen, bage kin, mengucap syukurlah. I nandendu kin, nina, ninta ka je rusur, atau ia ka pe, bapandu kin, nina ka misalna, si juru-jurun kita i je. Ga, mengucap syukurlah bahwa ada porsi nandena nuanken si mehuli man anakta, bage kira-kira. Jadi Paulus e lakokenna man Timotius, begitulah cara untuk memberikan keteladanan, lebih tepat bagi bahan PA-nta, mewariskan keteladanan erkiniteken man Dibata senina Mamre si ikelengi Tuhan. Berikutna, erkiteken si e, kupersingeti man bandu gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Satu kerinduan Paulus sebagai bapa man Timotius enda, e me, labo gelah inget anak e jasana, tapi justru gelah kuasa Dibata si enggo cidahkenna man anakna ndai, erkelang-kelangken ia, ia si ngampeken tan ndai, bage kin, begitulah digambarkan itu. Anak dia, ya, ada kaitannya dengan soal kemarahan Tuhan, tapi sekalenda si soro kita hubungan bapa ras anak. Si isuruhna e me semangat ngejapken kuasa karya Dibata i bas dirina, bukan karyanya sendiri, bage kin enda. Kesah Dibatalah min gara bas kam. Paksa aku namaken tan i babo takalndu, nina Paulus, bage kin. Janah sabap kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbansa gelah kita percikcik. Artinya bahwa Paulus ncidahken pemahaman man Timotius, maka adi lit ia i bas kuasa Kesah Si Badia, maka dia punya semangat, punya keberanian menjalani kehidupan ini. La kerdil jiwanya, bahkan sekalipun dia masih muda. Bage kira-kira, bage kin. Jadi, erlajar bas si e, bage kepe kita harusna Mamre, labo peturah kekerdilan bas anakta, tapi justru berjiwa besar, punya keberanian, keberanian bertanggung jawab, bage kin enda, punya semangat yang gigih. Sebab igejapna Dibata nugu-nugu ia bagi si ipersingeti kita man anakta e. Jadi, ula ka meriah kal siakap katawari pe pa nina anakta e bergantung terus ia man banta. Ti, jangan, jangan, jangan. Dan jangan bangga untuk itu, bage kin enda. Tapi banggalah kita adi paksa lit perbeben ate erlebuhna Dibata Bapanta si ni Surga. Ula ka kitik ukurta, bage kin enda. Bapangku si ni Surga, aku nge enda pebelin-belin kam ninta. Bukan kalimat itu, tapi justru inilah. Janah kepeken enda me fungsi sekalak bapa, mereken keberanian man anakta, bukan kekerdilan jiwa untuk menjalani kehidupan ini, tapi justru kebesaran hati, kebenaran ndai, keberanian ndai, senina Mamre si kelengi. Uga e, alu ngingetken maka Dibata si Mada Erkuasa njayam ia, masu-masu ia, nemani ia, labo erbansa percikcik nina, bage kin. Jadi, merawa kari bapa nina je rusur, bage kin, percikcik ka e jadina anak-anakta ndai. Maka uga jelma jadi percikcik, adi anak-anakta e si gertak rusur, si pebiar-biar rusur, misalna bage kin enda. Lanai kari kena kuliah e. Sakit kari aku, nandangi ngadi me sekolah e, usur bahasa sisehken. Fakta realita boleh jadi seperti itu, Tapi justru itu bukan ungkapan-ungkapan yang tepat kita ungkapkan man anakta, tapi berilah kita tidak tutup kelemahan kita. Kita tidak bersandiwara atas kekurangan-kekurangan si lit, apa dengan pandemi Covid enda, ma kin. Tapi alangkah indah dan baiknya adi ninta man anakta, "Nakku, tetap ukur kena, mesera gia siakap genduari, ya, kurang gia perbelitenta enda, terganggu ya perekonominta, tapi tek kita Dibata ngaturkensa kita kerinana." Lebih baik itu sisuanken man anakta. Si erbansa ada jiwa besar, kemampuan mengucap syukur dan keberanian meneruskan kehidupan. Lang ergua pandia ka bas ukurna kerina. Studina bene, kuliahna, pelajaranna kin bene enggo melatih ka nandalisa secara daring ka, si biar-biar ka surung nge ras lang kari sekolahna misalnya. Itu bukan tindakan yang peturah keberanian man anak-anakta. Jadi, secara sederhana si perlu sisikapi dengan baik nandangi anak-anakta senina si Mamre si. Suansalah rasa keberanian. Ingatkanlah bahwa ada Allah dengan Roh-Nya yang Kudus menyertai, ada Allah yang Maha Kasih yang menyatakan kasih-Nya, ada Allah yang Maha Kaya yang cukupken kerina si patut jadi sikerajangenta, si penting dalani kegeluhen rikutken si kena atena. Me harus sisuanken e man anak-anakta. Ola percikcik. Tapi kesahna e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita engkuasai diri. Ya, mungkin ibelasken ena jadi PR ka muli man banta Mamre erlajar ncidahken bagaimana kemampuan menguasai diri, bage kin enda. E maka, berikutna isingetkenna, ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta. Ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta. Itu yang diutamakan. Bage pe, ola kam mela kerna Aku, si ipenjaraken erkiteken Kristus. Jadi, kalimat positifnya, mengucap syukurlah ketika Tuhan berikan kesempatan untuk bersaksi, dan berbanggalah min anakta kerna kita, si gugapana pe kegeluhenta. Engkai e? Sebab kita nggeluh rembak ras Dibata. Jadi, apakah anakta bangga akan kita, Mamre enda? La begi anak-anakta kerina kita begikensa enda, senina Mamre si kelengi Tuhan. Ya, bahasa yang gak enak didengar, melabo tedehen atena bagi bapa kalak ah bapana asangken bagi kita, meriah ngakapna kita bapana bagi kira-kira bangga ia, anem gia secara hal-hal tertentu ada ayah yang lain lebih dari kita, tapi tetap dia tidak akan pernah mau menggantikan kita. Ayahnya tek aku labo, tek aku labo. Tapi sekali lagi, berbanggalah, e kepe man suanenken. Jadi, bagenda kepe kan sikap sekalak bapa nuanken nggeluh erkiniteken man anak-anakna, seh maka anakna e tidak akan kehilangan apapun i bas kerembakenna ras Dibata. E maka, nggeluh denga kita mengucap syukur ia, ola sigelut-gelut, mate pe kita, la bene ukur anakta e sebab igejapna lit Dibata Bapa si ngkelengi ia. Janah malem ate anakta ngidahsa maka kita adalah orang yang dipakai Tuhan untuk mewariskan yang terbaik nandangi kegeluhenta e. Maka kata paksa pe mehamat ia man banta, labo e perayakenta, tentu e bulih ulih anakta erkemalangen man Tuhan, mehamat ia man banta, ras sekali nari tedeh atena pe kita sehat mejuah-juah segedang-gedang kegeluhenta. Anem gia e, la kabo jadi perayakenta, tapi tek kita anak-anak si nggeluh paguh erkiniteken erpengarapen man Tuhan, nggeluh guna mereken semangat kesehatan kejuah-juahan man banta pe. Guna lebih ndauh sitik kal pebagesi bahanta enda, situlihken kentisik kal topik-topik diskusi si banci bahan diskusinta, gelah mari kari kita berdiskusi secara bas grupta masing-masing, bas Mamre sektorta umpamana. Nina, sada, apai nge buen siperdiateken tah pe sibelasken kekurangen tah keistimewaan anak-anakta? Ndai enggo silumbaken kerna pengajaren oratna kerna si e. Genduari pengakunta jine, apai dage ya, usur sibelasken atau siidah pe kerna kekurangenna tah kiniulin si lit i bas anakta. Cubaken transparan kita, gelah banci jadi alat koreksi man banta. Si peduaken, Kai saja sedekah enda biakta si erbansa kita kurang kompak ras anakta. Adi Paulus ndai kan terasa bagaimana eratnya hubungannya secara emosional, pe mage kin enda. Secara emosional pe cukup luar biasa. Kita uga nge mage kin enda. Nah, sebab engkai e, sebab banci jadi isi pengajarenta mehuli, tapi caranta ngehken ajar erbansa pengajaren e la baba ulih. Kai pe si belasken, enggo leben tonda ukurna umpamana. Cobaken kita diskusi. Maka berikutna enda diskusinta ras-ras secara bersama. Kai ndia banci siprogram i bas jabunta, bage pe runggunta, gelah anak-anakta banci berkembang secara kiniteken ras muat bagin i bas pelayanan gerejanta, terlebih tahun 2021 enda icanangken maka GBKP merindukan generasi muda yang membawa berkat. Kai dage si banci anak-anakta terlibat. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si jadi bahan PA kami, enggo icobaken kami nggar-garisa uga oratna sekalak bapa mewarisken kegeluhen erkiniteken man anakna bagi Paulus nandangi Timotius. Bapa, Kesah Si Badia pengasup kami nggeluhken katandu enda i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas kita er-PA, sisehken nge enda persembahenta guna kemulian Tuhan, bage pe kiniulin gerejana, terkhusus persekutuan kategorial Mamre. I bas kita nehkenca, rende kita i bas endenta nomor 333, 333, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Ia banta kita mejuah-juah. Ia me si erbansa ukur ndia. Yesus e si njadiken kita tua. Kita enda kerina teman Dibata, katana si pakeken bas geluhta. Kita enda kerina terang doni enda, kita enda erguna temanta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga. I bas kami ermeriah ukur malem ate tengah-tengah kegeluhen i bas kebersamaan kami ras anak-anak kami ras jabu kami kerinana. Janah kami beraktivitas dem alu semangat erkiniteken erpengarapen pe, Bapa. Anem gia erbage keadaan pentasi kami. Janah i je nanami kami simpar keleng atendu, subuk i bas kami ndahikenca, bage terlebih pe i bas paksa kami ngidah ras ngejapken ngaloken ulih i bas pasu-pasundu. Paksa enda kami ermalem ate ndatken kesempaten bereken persembahen. Tentu guna kemulian gelarndu ras kiniulin gerejandu, terkhusus pe Mamre guna persadan kesaksian pelayanan. Jenari ate kami tetap erpengendes, Tuhan, kerna kegeluhen kami, jabu anak-anak kami, pendahin, usaha ras kerina aktivitas si banci lakoken kami. Gelah e kerina ilakoken kami bas kerembaken ras Kam. Nggeluh sebagai kalak erkemalangen man Tuhan, erdahin pe bage beraktivitas i bas penugu-nugundu. Tek kami i bas ndalanisa pe ermalem ate kami, janah seh paksana tangkas man kami maka la kepe pediat Kam kami juru kemalun kekurangen. Tapi simpar kami guna nehi pendilondu maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Jenari totoken kami pe jabu kami gelah jabu desken universitas, tah pe persekolahen nandangi anak-anak kami, i bas kami pebiling-biling ia. Endesken kami ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam, Bapa, kerna kerina orang-orang tua, terlebih kami kerina perbapan si erkiniteken man bandu. Gelah banci jadi alatNdu Tuhan guna mewarisken nggeluh erkiniteken, nggeluh erkemalangen man baNdu man anak-anak kami. Pasu-pasu Kam generasi kami untuk mampu mewariskan nggeluh erkiniteken nandangi generasi kami berikutna. Terlebih ajari kami guna melibatken anak-anak kami nehi pendiloNdu kuga ia jadi baba pasu-pasu bagi si canangken kami bas GBKP enda. Janah terkhusus endesken kami kerina anak-anakNdu Tuhan. Banci nggeluh rikutken si ngena ateNdu, nggeluh mpermuliaken Kam, e kal me kesangapen keriahen kemalua ate man kami. Pasu-pasu kami bas kerina dampar kegeluhenna. Sebuk si kitik denga i bas kami pemilih ia, bage pe paksa studi i bas kerina tingkaten, bage pe i bas ia metedeh ate berkarya guna ndatken pendahin, bage pe i bas pendahinna. La ketadingen paksa ia ermetedeh ate raduken kami enda pe, metedeh ate kami ia ndatken teman nggeluh. Endesken kami kerina anak-anak kami ku bas tanNdu. Totoken kami generasi muda si paksana denga itawin kegeluhen-kegeluhen ras kuasa-kuasa si la ngena ateNdu, Tuhan. Bapa, pasu-pasu Kam usaha-usaha, ise kin gia ia, lembaga kai kin gia ia, guna mbabai generasi muda kami ku bas kiniulin si isikapken Kam. Bapa, totoken kami gerejaNdu, gelah ngasup tetap ngelibatken anak-anak kami, generasi muda, i bas dahin-dahin persadan kesaksin pelayanen. Bapa, i bas paksa enda pe, totoken kami kerina teman-teman kami si lit bas penakiten, Bapa. Pasu-pasu Kam kerina tambar tindakan perawaten. Angkatken penakit e bas daging kal nari. Pasu-pasu Kam ringen kulana sehat ia. Petetap Kam atena pe ras pereken semangat. Bage pe kerina pergumulen-pergumulen kami sehubungen virus COVID-19. Endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Tek kami la banci lang bas paksana, nangtang kami bas pergumulen enda nari. Bapa, kerina anak-anakNdu si terpapar, disiplin ia, ras semangat ia, la aru atena, tek ia, maka banci ia malem i bas penakit nari. Sehat ia, Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe si kena dampak kebijakan, baik secara perekonomian ras si debanna kerinana, jayam Kam, Tuhan, gelah ngasup nggejapken kecukupen si reh bas Kam nari. Endesken kami bangsa negara kami enda ras pemerintah kami ku bas tanNdu, raduken kami rakyat si nterem enda ndalani kegeluhen berbangsa ras bernegara rikutken si ngena ateNdu. Enda pingko-pingko kami, Bapa, ras umputen PA kami berikutna pe endesken kami ku bas tanNdu. Reh kami ku Kam ngendeskenca bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA berikutna. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.